pakaitampukan kadagiti agduduma apasamak itibiyat. Mang dadrayaw kan liwliwa kada kayo patganmi adumdumngan. Paglinglingayan kabayatan tin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naimbag nga oras yo papagayam. Ita, sagutan da kayo iti sabali manen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Jakmeten makita dagiti taraken mo akalding iti solar tayo, Norman lakay. Ay kit bayam ida apa yang amin ay dagiti kalding ko tibang bantayan bakit? Kasano no napanda iti solar ti kaaruba? Sambet siguro. Kunak tumangamin kan ka nga ipagod mo latan. Anyala una ti pagdanagan bakit? San ama pukaw dagiti kalding? Tamo dati pagawilan da. Ay na talaga anatangken ti ulong. Ano ngamin aya no si kanti mapan mangala iti kanenda. Adda ayamet ti ulo analok niyang. Ay na dinakman pilosopon si ka Norman. Amumit bakit? Tak-tak lang. No ipagod ko dagiti kalding. Nagado aluot dita. Isuda metin adi agsapol taplo pilyen dati kaya da. Kasano no makaperwisyo iti pada tayo aman nalon. Wano saan ang mga nudumanon da ijay sentro. Di ka di madalagan bakit? Binilen kumit ana imbag dagiti kalding iti agsapa. Anya? Naimbag abigat mo, Mari Rosa. Kastamat ken ka. Nasapa ka met, Mari Marcia. Ay, mapanak itigar din ko, Mare. Sika nga'y, saan ka kadi mapan itigar din mo ita? Ay na, aglabaak pa'y, Mare. Umunak nga rudon, Mare. Agsibugak pa'y ngamin. Ay, wana, Mare. Nang runa kat saan nagtudoy di kalman? Wan nga rod, Mare. Mala, danunan naktulatan ni Jay. Wan, Mare. Mangala akto iti meriendaan ta. Ay nawaw, dayta kati kayat kuken ka, Mare. Sige, agpatuloy ak nga rudon, Mare. Tapno saan ka met amataktak. Sige, Mare. Agan-anad ka. Ay wow, apa dagiti akalding Marcia anak kaw? Kanay, kapitpitak ka pa yan? Nan ano ka? Ay, naimbaglangan tayo may kayo, tatang. Kinandag ito'y akalding timulak. Iso nga pagod kukit din, ah. Apa yung garong nga impagod mo pa ilaang? Inaabog mulat ka kuman, ah. Nakataray nga ron ti daduma, tatang. Iso at talulaang tinaypagod ko. Anuam nga ron dagita? Saan tayo mangamok? No asino ti makinkukwa kadagita akalding? Wan, saan tayo nga ammo no asino ti akin kukwa kadagita akalding? Iso nga itulod ko ija barangay hall inton madamdama. Anya? Wan tapno amok no asino ti singirek. Agruam dagita ang mahilig amang ibulos iti tarakenda. Umunakan nga agawid, tatang. Mapan ko lang itulod dagito'y akalding ija barangay hall. Agreklamo ak matlaang kan ni kapitan. Saan ka kadipay ang mabisen? Saan pa'y matkit di, tatang? Ngam, sigurado ka kada. Ang maguyod mo tatalo akalding. Ay nawa, kabailak, tatang. Nabailak tupay ak kinamat ida itay awan kayo pay. Nay, kapit-pitak ka pa'y mag. Ustukit di tapno makita ni kapitan ti perwisyo nga inaramid dagito'y akalding. Saan lang anam na minsan anapasamak ti kastoy kat. Alang araw, umuna akaw. Agan-anad ka ah. Ay nawaw, si kamat gayam day Mari Marcia. Kunaklakit din no asino itay ti sumungad. At damat guyod-guyod mo akalding. Ay, awanan, Mare. Awanan ti mulam akamote. Kinandag ito'y akalding. Anya? Naimbaglangan tanasapak anapan iti garden ko. No saan, ang mga no nakataray meten dagito'y akalding. Ay nawaw, kat no awan pa'y naramraman na kadagitiin mulak akamuti. Ay, awanan tinamnamaam nga agbagas, Mare. At to'y tiladawan ti garden ta. Talaga pinikturak, tapno ada ebidensya.
Adamot lang in video. Nukasta nga rod. Urayan nak, mare. Urayan nak, tagkuyog ta ang mapani di barangay hall. Anyat orasan, ngam awan pa'y matdagiti kalding atarakan mo, Norman. Ay nawaw. Apay ay adagiti kaldeng kutibang bantayam sa kabitang. Siya kung ti madanagan lakay. Anya ay ti pagdanagam una kan. Ay, jak man mo, ngam sabali tagparparik na kanya. Bisin mula yung dayta. Sigurado Umaya ka pa, tag merinda ta pa'y bakit? Sa anak pa'y amabisin. Kat nukalkalpas ko na ang anangan. No saan na ka mabisin? Nalabit nga epekto ti kapidayta. Siyak nga rudin ti mga. Kumusta nga ba si anak ka? Namuan nyo ka day. No asino ti akin kuko iti dadya kalday. San pa'y nga rod tatang? Nagrigat ti mang sapol. Uray nagpost da kapitan iti Facebook. Kadwan ngamin kadagiti kalugaran tayo katawan mo't cellphone da. Kasano pa yun dayta? Ay, dayta nga rod tatang. Naimbag kumamot no sapulan ti akin kukwa. Tapno nabibit ama amuan me no asino ti singiran me ka ni Mari Rosa. Ang mga kitino na bisinan dagiti akalday. Adu matiruot kan bulbulong iti asidag ti barangay hall tatang. Adu ti kananday jay. Ti parikot laeng no awan ti umay mangala. Bakit? Naksayan iti talo ti taraken ko akaldir. Anya, Nalabit nga da nagtakaw. binilang mo ka di anasayaat. Wen, inulit-ulit ko ba Kit talaga akurang iti talo Ay nawaw, sa dino nga tamo tinagturungan dagita akalding. Sigurado kinurso na daan dagdag tatakaw. Bakit? Nakinasapulin ta dagiti akaldir. Ay, tangken ulo ka ngamin. Yeah. Anya nga ita, si kamot lang ang tikakaasi amang sapol ka dagita akalding. Mabalinti ang saludsod na Melsi. Hanya ti saludsodam, Norman. Saludsod ko mano adatilim mablabas akalding iti palaangan yo. Ay, wun nga agpaisaw. Nalipatak matan nga imbaga kada kayo. Ha? Anya ti nalipatan nyo kain baka? Nakita ka guyod-guyod ni Marasya ka barangayan tayo ti kalding yaw. Hindi na minsan nga aldaw. Ha? Anya? Kapit-pitak, edi limabas iti paraangan, bay. No kasta? Ang mga rakit di no pinaltidan ta kaldiyang be. Wano, ang mga no na ilako da. Ay, mapan kalangan iti ayanda, tamapan mo sa ludsudan. Saan kun akin nasarita edi limabas iti paraangan, bay. Tamadlaw mo nga agdardaras. Amukon, bakit? Ay nawaw, anya ti ammom lakay. Amukon no asino tinangiguyod iti kaldiyang ta. Asino? Ni Malsya nga kalugalan tayo. Ay nawaw, an-anuan na ko ma. Ay kit ang mga no inlako na miten Imposible met nga aramidan ni Marcia ti kasna lakay. Saan met nga agrupro pang agtatakaw di tao. Wena, saan nga aglup-lupa nga agtatakaw? Ngayon, adda tinakakita kin ko na. Anya? Ay, bakit? Agpili, sakta mapanak ka di balangay, hul. Mapanak agleklamo. Ay di ka kumagdardara sudos lakay. Kasaritan pa'y ni Marcia Ay, awanin ti lumbeng ang pagsalitaan, bi. Dalawagin ti amin kanyak. Nagawid ka mat adagos lakay. Kunak man numapan ka igi barangay hall. Wen, naggapu ka di balangay, hul. Nakita nga lo ti talo akaldeng ko na ipagod iti sangwan ti balangay, hul ya. No kasta. Ijay tinangipanan ni Marcia. Wen, Kinasaritam ka din ni Kapitan. ti ako na ni kapitan kanya. Ket impanda ka no ijay, tanakapildi iti mula. Ay, dayta kit din. Dayta ti bagbagakan ka, Norman. Isuasan ko nga inyawid Saan pa kid nga amo na kapitan Ako kuwak dagi di akaldiyang. Saan ko nga impakaam mo? Kat inyawid mo kuman At tal nakalatan. Ulay ako kuwadan dagi di akaldiyang.
Agsubli ka kit di iti barangay hall. Ah. Kasaritam tumatlaang da kapitan, tapno malpasan day ta aparikot. Hey, si kamat gayam ti masalaw ko iti dalan, Marcia. Apay ka din na Marce. Hey, kinasarita na ka din ni Norman. Ha? May papanitian niya, nana. Awan mo ti amok arumbang nga pagsaritaan me. Naibagak nga minken kwa na. Nakitak aguyod-guyod mo ti kalding day. Di na minsan ngal daw. Kit makaungad si ka. At apan dati na kaumaw. Anya? No kasta. Kalding gayam da Norman ti inpan mi ija barangay hall, nana? Ah, barangay hall? Wan, inpagod mi pailang ija barangay hall. Takayat mi amaamuan no asino ti akin kukwa. Kinandamat nga min dagiti mula mi, nana. Ha? Husto ti nangagyo, nana. Adda ija barangay hall ti talo a kalding da. Uray kaskasano, saan ko apaginterisan ti saan ko akukwa. Ada ibagakken ka, Mari Rosa. Anya day ta, Mari Marcia. Ammokon, no asino ti akin kuko kadagidya akalding, Mare. Ay nawaw, kasano anam mo, Mare? Nakasaritak ni Nana Marcitay. Napan kano ni Norman akalugaran tayo iti ayanda. Sapsapulan da ti kalding da mapukpukaw. Nukasta, da Norman gayam ti akin kukwa kadagidya kalding. Wan, agkuyog ta mapan iti ayanda. Tanasken abayadan da ti pinirdi ti bulos akalding da. Damar siya ken Rosa ti sumungad lakay. Jesus, amangan no na amuan da akalding tati intulog da iti barangay hall. Nalabit akas na. Siya kantak sumango kadakwada. Ni, apay asyak ti ibaon mo. Kalding mo dagi jay, saan ka di? Naturturod ka nga minangamtis ya. Ay saan? Sikat ti sumango kadakwada. Kunak tumot ngamin amapan ka iti barangay hall. Tapno malpasan ti isyo. Ngam agpatangken ka ngamin. Anang nga ti baga kadakwada. Ay kat dumawat ka ay iti pamakawan. Kasanuno kasuan data. Wendo pagmultain data. Ay kat diskartyam Anya nga rud ngay no adumat piman ti pinerdi ti kalding mo. Anya ti masapul Rosa, Marcia. Nadamag mi akalding yugayam ti inpan mi ija barangay hall idi na minsan nga aldaw. Ha? Amuyo mat nga da kalding nyo ijay. Ngam apay nga diyo pay laapan alaan. Ay. Di kaya agpabasol akas ta. Tawan ti pamanek-nek yu akalding kuti ng pildi ti mulayo. Naa. Anya ka ti amok. Amangan met no basta ing guyod yulay ang ti kalding ko. Tapno adala ang ti mapabasol yo. Saan kami akas ta klasin ti tao, Norman? Oray kaskas amumi matlat ta ti makonsensya. Ngam no kastagayam asaan ka amaala iti nasaya at asaritaan, agkikita tayon tulangan iti barangay hall. Day talaing gayam, sanak amabuteng. Ay gusto day tan Norman. Aglablabas manen tangiwat mo kuna nay. Imbes ang makisarita ka itinasayaat. Saan? Kasi kapay laang tidakas ti sa una. Ay unay kan Norman. Di siya ka kumati si Mango kadakwada. Apay kumaasyak kat kalding mumut dagita. Anya nga rod ti ammo. Kas nakunak itayen, awan ti pamanek-nek da akalding ko, tinangan itimula da. Kasano no ingguyo dalayang, tapno adda ti mapasubo. Naa, panagkunam ka di kat maaramid dati kasta. Anya nga iti ammum bakit? Nakita mo iti napasama. Saan? Ngam amom apod no ti ibagbaga da Marsyaken Rosa. Kaya't mula yung ngamin amay pa baranggaya. Ay kat no iso ti rumbang ama aramid. No iso ti pagnakmam. Apay kit din asaan? Nagapuak iti ayanda Rosa ken Marcia. Ket adda impakita na aladawan kan video kanya. Video? Wen, video ken ladawan dagiti kalding mo. No kasta? Wen, husto ti pampanunutam.
At da ebidensya da akalding mo tinakapirdi iti mula da. Hindi ka mo, amangan kit din no nabuya mo ni Kapitan Dayjay. Anya? Saan? Diyak kaya't ti mamultawin lumabalod. Dayta ti ganabon ti tao anatangken ti ulo na. Awan ti denggen na asao. Malungamin ay ti kasapulan nyo, Rosa. Agbayad akon. Ibagayo lang numano. Ay saan? Pagsasaritaan tayon to ti may papan iti dayta abanag ijay barangay hall. Masapul ka di nga ije barangay hall? Wana, tapno mangeg ni Kapitan no anya ti mapagsasaritaan tayo. Kan tapno pagadalan metlangan dagiti padam nga responsable. Saan ko maakasta Diyak kayat ti maadan iti record ije barangay hall. Pangaasyo kumamit ata unusin tayon. Tapnosan metlaangan ang mataktak na Kapitan. Ay, pasensya kan. Ngam nakapagdesisyon kami iti kumarek. Pinadas mi mo tinakisaritakin ka. Si Kapay ti makaungot. Ita, sika ti umay agpakpakasi akasta? Ay, nawaw! Agbalin tayo kuma a responsable. No adda ti tarakan tayo, nasaysaya at no ipagod tayo. Saan tayon nga agpatangken? Taamangan no iti udi na, kadda tayon tumetlaang ti mapirwisyo. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.